Театр елы илебездә дәвам итә. Менә районыбызда шушы елда катнашкан барлык барлык коллективлар. Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле театр сәнгатен сөюче дусларым, бәйрәмебез кунаклары! Театр үткәнне бүгенгегә, бүгенгене исә киләчәккә тоташтыручы рухи мәйдан. Театр сәнгате төрле халыклар арасында дуслыкны арттыра, берләштерә, халкыбызның рухын ныгыта, теленә, гореф-гадәтенә мәхәббәт уята. Бүген без искиткеч гүзәл, тылсымлы, гаҗәеп серле бер дөньяга Театр дөньясына керәбез. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр, Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә, Кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, Тагы үткән гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз хәлен, көләрсең, көләрлек булса, булмаса, еларсың. Күрерсең тормышың нинди, җитешме, җитеш булмаса, кай җире җитешми, төзәтерсең шуны, тәкъмил итәрсең, шулай шактый белем тәхсил итәрсең. Мөкатдәс ул, Бөек ул, гали зат ул, Тәмам хөр ул вә бик киң ул, азат ул. Ул алына, мөддәте тулганда пешкәч, кызаргач һәм матур булгач, җитешкәч. Театр мәйданына районыбызда узган Театралика 2018 фестивалендә Гран-при иясе, Манчар авылы урта белем бирү мәктәбенең укытучылар коллективы бездә кунакта. Рәхим итегез, мәйдан түре сезгә! Нигә, нигә кидердегез бу күлмәкне? Болар безнең киемебез булган. Шушы киемнәрне киеп, кияүгә бер чыккач, шушы киемнәреңне сандыгыңа салып, ирең белән аерылмый яшәр өчен. Апаңнар кимәде, хәзер әтисез бала үстерәләр. Ишетеп кал, әтисез бала үстерәләр. Мин барыбер син тапкан кияүгә чыкмыйм. Башта киявен табыйк әле, аннары карарбыз. Нәрсәләр кигезеп бетердең син минем бу башыма, ә? Болары нәрсәләр? Нәрсәләр тагып бетердең инде син, ә? Штраф 1000 тәңкә! Әйдә инде, атла инде, тизрәк атла! Кая алып барасың инде син? Яучылаган кыз берәү. Шулаймыни? Шулай бит инде, Палый түтәй. Ә җегетләр өчәү. Җаграп, Бәшке, Микуш. Шулаймыни? Шулай инде, Палый түтәй. Хәзер мин аларны биетәм. Кем шул биедә җиңә, кызым шуныкы. Ярый инде, ярый! Җыелышып җабалакка кыз бирәсез. Йә, Кәтернә, бир гармунны! Йә, түтиләр, ничек минем кияүләр? Болай өч киявең дә ничава гына кайнаштылар. Тик менә кызың биеләме соң әле синең? Әйдәле безгә кызың биеп күрсәтсен. Эй, Гөргөрәй, туй булды бу, туй булды. Туй болай гына булмаячак. Шулаймы? Хөрмәтле дуслар, киләчәктә дә театр сәнгате тарихны, туган телебезне, сәнгатьне саклауда халкыбызга тугрылыклы хезмәт итәр дигән ышанычта калабыз. Еллар үткән саен яктың арта, рушан көзген тарта театр, халык рухын киләчәккә илтер, бик күпләрне әле уятыр, йолдызларың синең, театр, сүнмәс йолдызларың. Взрослый театр яктылыкка, нурга илтә. Хөрмәтле кунаклар, тамашачыларыбыз, без инде алдынгыларны бүләкләү тантанасын башлайбыз. Награждается общество с ограниченной ответственностью «Племзавод Урожай», обладатель Гран-при. Лучшее хозяйство, достигшее высоких производственных показателей в области растениеводства и животноводства. Генеральный директор общества Мухарлямов Айдар Зыганшинович, главный агроном Набиев Рамиль Мирсалихович, главный зоотехник Талипов Азамат Абдулкарамович, главный инженер Миниатуллина Радиса Рафитович. Аплодисментов не Поздравляем! жалеем! Поздравляем! Награждаются в номинации «Победитель Сева» хозяйства СПК «Маяк», председатель Мухтаров Ямингора Шайдуллинович, главный агроном Габдрахманов Забир Ахмедганимович, главный инженер Нурлагаянов Динар Альбертович. Поздравляем! Награждается в номинации «За развитие семеноводства района» крестьянское хозяйство Гайнатдинова Гелимьяна Тимирьяновича. Глава Гайнатдинов Гелимьян Тимирьянович, главный агроном Бурханов Радис Рафисович, главный инженер Хананов Мазгут Магсумович. Аплодисменты нашим передовикам. Спасибо! Рәхмәт уңышларыгыз өчен. В номинации «За укрепление материально-технической базы района» награждаются крестьянско-фермерское хозяйство Ихсанова Ильмира Разиповича, глава Ихсанов Ильмира Разипович, главный агроном Шайхутдинов Ильнур Фаритович, управляющий Ахметьянов Зинур Харисович. Аплодисменты, аплодисменты, друзья! Не слышно вас! В номинации «За большой вклад в развитие молочного скотоводства» награждается Общество с ограниченной ответственностью Урала, председатель Ибрагимов Роберт Габитович, сельскохозяйственный производственный кооператив «Колхоз» имени Мусы Гареева, председатель Хамидуллин Ильгизар Киагапович. Сельскохозяйственный производственный кооператив «Колхоз» имени Куйбышева, председатель Авзалов Вадим Халилович. За высокую культуру земледелия награждаются сельскохозяйственный производственный кооператив имени Максима Горького, председатель Гильфанов Киршат Равилович. Общество с ограниченной ответственностью «Агидель», руководителя Халиуллин Финат Анварович. Общество с ограниченной ответственностью «Мир», руководитель Ганеев Раиль Рамилевич. Глава крестьянско-фермерского хозяйства Хасанов Дамир Равилович. Киләчәктә дә яңа үрнәк теләйбез һеҙгә. За большой вклад в развитие семеноводства награждается глава крестьянского хозяйства Ялалов Ильдар Фердалисович. За достижение высоких производственных показателей в области растениеводства и большой вклад в развитие технических культур награждаются Общество с ограниченной ответственностью МТС Илишевская, руководитель Зарипов Равис Газизянович. Илишевский филиал ГСП МТС Центральная, руководитель Шамсутдинов Рим Фанисович. Глава крестьянского фермерского хозяйства Рамазанов Альберт Плютович. Уңышлар һеҙгә! За развитие и укрепление материально-технической базы награждаются сельскохозяйственный производственный кооператив имени 22-го партсъезда, руководитель Ахметова Неля Дамировна. Общество с ограниченной ответственностью имени Разиля Мусина. Руководитель Ракипов Рахиль Рахимьянович. Крестьянское хозяйство Игенче. Глава Ганиев Рамиль Мансурович. Глава крестьянского хозяйства Шамратов Ренат Рамелович. Поздравляем! Аплодисменты нашим передовикам! Награждается Государственное бюджетное профессиональное образовательное учреждение Башкирский аграрно-технологический колледж за успехи в подготовке кадров для агропромышленного комплекса района, руководитель Агадуллин Наиль Мадгатович. Почетной грамотой Государственного собрания Курултая Республики Башкортостана награждаются Ахметова Анеля Дамировна, председатель СПК имени 22-го партсъезда. Камалов Флорид Фазырахманович, зоотехника-консультант МВУ, информационно-культурный центр Илишевский район Республики Башкортостан. Благодарностью председателя Государственного собрания Курултай Республики Башкортостан награждаются Шайдуллин Альберт Мугалимович, механизатор ООО «Племзавод Урожай». Шейхмухаметов Мират Маратович, глава крестьянского хозяйства. Габзаиров Ангам Бакбурьянович, агроном ООО «Агидель». Рәхмәт һеҙгә, изге хеҙмәтегеҙ өсөн. Награждается за достижение высоких производственных показателей по итогам весеннего сева 2019 года механизаторы на посеве Шангареев Борис Шангулович, ООО «Племзавод Урожай». Шайбаков Флорис Ревнирович, ООО «МТС Илишевская». Гареев Ракиль Раисович, СПК имени Максима Горького. Аплодисменты, аплодисменты, дорогие друзья, нашим передовикам. Хадимуллин Айрат Рахимгулинович, СПК колхоза имени Мусы Гареева. Гареев Азат Абелькасимович, СПК колхоза имени Куйбышева. Валиуллин Азамат Тимиршаехович, ООО «Мир». Шафиков Вилюр Флюрович, ИП Ялалова. Шакиров Рузиль Габдулович, ИП Гайнетдинова. Габдуллин Наиль Ахмед Хабибович, СПК имени 22-го партсъезда. Асадуллин Ильяс Шаехович, ООО «Урал». Иванов Олег Петрович, ООО «Агидель». Шарафутдинов Халил Расилович, ООО имени Разиля Мусина. Шайхразиев Анис Фахразиевич, Илишевский филиал МТС «Центральная». Сарваров Рамиль Флюсович, СПК «Илиш». Минникаев Нафис Назифович, крестьянское хозяйство Рамазанова. Гарифуллин Рамзиль Фазилгаянович, крестьянское хозяйство Шамратов. Авзалов Рамиль Равилович, крестьянское хозяйство Ихсанов. Сагабиев Шамсиахмат Анисович, крестьянское хозяйство Игенче. Киләчәктә дә без һезнең тугры хезмәтегезгә ышанып калабыз, хөрмәтле алдынгыларыбыз. Аплодисменты! Также награждается по выполненным нормосеменам. Минятуллин Ильмир Рафкатович, ООО «Племзавод Урожай». Шагалиев Наиль Рамзилович, СПК «Маяк». Сидиков Глус Рухулбаянович, ООО «Агидель». Салихов Назим Хамитович, СПК имени Максима Горького. Ахметов Ильдар Маулитович, ООО «Урал». Зарипов Фанун Фаритович, СПК «Колхоз» имени Мусы Гареева. Гибадуллин Фаниль Флюнович, СПК «Илеш». Лебедев Сергей Анатольевич, ООО «МТС Илишевская». Юсупов Азамат Ринатович, СПК имени 22-го партсъезда. Хайретдинов Марат Талгатович, СПК колхоза имени Куйбышева. Насыртдинов Рамзиль Фаритович, крестьянское хозяйство Игенши. Ибрагимов Азамат Мазгарович, крестьянское хозяйство Гайнетдинова. Загиров Фикуз Сабитьянович, ООО «Мир». Габдрахманов Рашид Рафисович, Илишевский филиал МТС «Центральная». Хайбрахманов Ильдус, ООО имени Разиля Мусина. Ереманов Расим Хадитьянович, ИП Рамазанова. Шарафуллин Рамиль Фаизович, ИП Шамратова. Поздравляем! Киләчәктә дә арымай, талмай эшләгез. Награждаются за достижение высоких производственных показателей по итогам весеннего сева 2019 года лучшие водители. Зарипов Рафис Раисович, общество «Племзавод Урожай». Вахитов Дамир Мулашаехович, крестьянское хозяйство Гайнетдинова. Асляхов Ринат Марселевич, ООО МТС Илишевская. Калимов Тимирсалих Ахмедзиевич, ООО «Урал». Султанов Ирек Фагимович, СПК имени Максима Горького. Шаемов Алтаф Хазиакрамович, ООО «Мир». Галиахметов Тимирхан Нигматович, СПК колхоза имени Мусы Гареева. Минниханов Дамир Наилевич, крестьянское хозяйство Ихсанова. Шаяхметов Дамир Анварович, общество Агидель. Абдулин Ильфат Рифович, СПК имени 22-го партсъезда. Шакирьянов Илюс Рамилович, СПК колхоза имени Куйбышева. Кашвулин Русель Муфаздалович, СПК «Маяк». Хадимуллина Ракита Мирза Мухаметович, Илишевский филиал МТС «Центральная». Ахметьянов Данила Гелимьянович, крестьянско-фермерское хозяйство Рамазанова. Хафизов Ришат Галимьянович, крестьянско-фермерское хозяйство Шамратова. Набиев Ренат Галиевич, ООО имени Разиля Мусина. Шаяхметов Анвар Шайхнурович, БАТК. Поздравляем! Аплодисменты нашим передовикам! Без һеҙҙең алдығыҙҙа баш эйәбеҙ. Награждаются за высокие производственные показатели в области животноводства лучшие операторы машинного доения и техники-осеменаторы. Шакирьянова Зилия Алпасовна, общество «Племзавод Урожай». Салимова Резида Наиловна, общество МТС Илишевская. Агуньянова Гульчачак Тимиргазиевна, СПК «Маяк». Гаскарова Афина Фанавиевна, СПК колхоза имени Мусы Гареева. Шайхлисламова Венера Флюсовна, общество «Урал». Музипова Альфина Газизьяновна, ООО «Агидель». Янгирова Розалия Иршатовна, СПК имени Максима Горького. Тимурбаева Серафима Ильинична, СПК имени 22-го подъезда. Нариманова Зульфира Миннуловна, СПК «Илеш». Ахмедшина Минзеля Рафаэлевна, ООО «Мир». Рахимова Рания Газизьяновна, СПК колхоз имени Куйбышева. Юнусова Гузель Расимовна, Илишевский филиал ГСП МТС «Центральная». Ахметова Зелина Фаизовна, крестьянское хозяйство Шамратова. Саитов Ринат Султангалиевич, техник-осеменатор общества «Урал». Виктуганов Артур Павлович, общество МТС «Илишевская». Мухаметзянов Шамиль Ришатович, СПК колхоз имени Куйбышева. Гумеров Ильсур Авгалович, техник-осеменатор СПК колхоза имени Мусы Гареева. Поздравляем! Тимиргалиев Гаяз Халитович, техник-ассимилятор ООО «Мир». Байрам белән һеҙҙе, ҡәҙерле алдынғыларыбыҙ! Поздравляем! Рәхмәт хеҙмәтегеҙ өсөн! Награждаются за хорошие результаты работы по эффективному решению вопросов местного значения, благоустройству, очистке и озеленению территории, созданию надлежащих условий для жителей села следующие сельские поселения. Сельское поселение Базытамаковский сельсовет, глава администрации Мусабиров Айдар Ханафиевич. Сельское поселение Новометлетовский сельсовет, глава администрации Назмутдинов Фанил Ахнафович. Сельское поселение Арсаевский сельсовет, глава администрации Садиков Рим Зайтулович. Сельское поселение Урметовский сельсовет, глава администрации Мулагулов Ильдар Алфафович. Сельское поселение Еркинский сельсовет, глава администрации Ахмадиев Рустем Флюрович. Сельское поселение Кушбахтинский сельсовет, глава администрации Юсупов Азат Расулевич. Поздравляем! Аплодисменты громкие! Моң күңелне сафландыра, канат куя хыялга, ут сәптерер дәртле дөем, әйдәп тора гел алга. Струной натянутого лука Курай наигрывает звуки. Никто народ, Родины краса, ты часть страны моей большой, для сердца гордостью ты стала, я преклоняюсь пред тобой. Марыйдаргамы дәртле биюләре, Үзәктеме дөргез еллары, Яшәде, яшәй һәм яшәячәк Очкын сәскән егет һәм кызлары. Кадерле илештәр, без Байбак делегацияһе һеҙҙең һабантуйға ҡунаҡҡа килдек. Беҙҙе ысынлап та шундай матур ерҙә, нейҙә илештәр һәйбәт, әйе, бик шатбыҙ. Осрашыуыбыҙға бындай байрамға эләккән. Кәйефтәр һәйбәт инде, байрам булғас, байрам булһын. Һабантуй байрамынан ихлас күңелдән бөтөн район исеменән, үҙебеҙ делегаттар исеменән ҡотлайбыҙ һәр беребеҙгә. Сәсеүҙәр һәйбәт булһын, ямғырҙар яуып тора. Бөгөн шундай матур көн, даже ямғыр яуып тора бөгөн шундай. Байрам менән, байрам кәйеф. Халык артисты Нәфкать Нигъмәтуллин. Чыгып үткән чакта, ак каенның аты озатты. минем җанатым. Очрашып җаннар дип юлларга китеп калабыз, син генә мине уйламадың. Илгә йөрәк бүлеп, язмышларны үтеп, кайгыга салдың, кайгыга салдың. Көрәш азагына 20 секунд калды. Алып шикланмый. Не ошиблись. Кызыл билбаулы көрәшче балл алды. Балым шикланмый. Аяк бит җыгылгач кына күтәрелде. Беренче тот. Беренче тот инде. Алып шикланмый. Кызыл билбаулы көрәшчегә җиңү бирә. Ребят, ребят, давай. Захват хороший. Предупреждение получает борец зеленый шаг. Не было ничего. Давай, вставай, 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 вставай. Вставай. Давай, сюда. Есть! Получает борец красный шаг. Получает борец красным шагом. Давай, давай. Время. Захват берем. Время, время. Предупреждение получает борец красным шагом. Время. Выиграл Хадиев Ленар. Аккос. безнең өченче урынны яулаган Аккүз авыл егете Айназ Хәзбиев. Алкышлар бүләк итик. Шулай ук икенче урынны Аккүз авылыннан Линар Хәзбиев яулаган. Ә инде беренче урынны без Актаныш районыннан килгән Раббани Нургалиевны сәхнәбез түренә чакырабыз. 75 килограмм арасындагы булган көрәш арасында өченче урынны Аккүз авыл егете Айваз Хәзбиев, Икенче урынны Актаныш районыннан Искәндәр Гарифьянов һәм беренче урынны Актаныш егете Айназ Тимеровны чакырабыз. 85 килограммга кадәр өченче урынны алган кадер егетебез Айдар Галимов. Икенче урынны Мөслим районыннан Наил Хәмидуллин Һәм беренче урынны Актаныш егете Азат Габдрашитовны сәхнәбез түрендә көтеп калабыз. Авыр вес буенча безнең өченче урынны Кушбахты егете Урал Зиннатуллин, икенче урынны Чаллыдан Станислав Кашин һәм беренче урынны Минзәләдән Ринат Гайнетдиновларны чакырып калабыз. Менә безнең беренче урынны яулаган егетләребез, икенче, өченче урынны алган егетләребезне барыгызны да бүләкләр алыр өчен автобус буенда көтеп калабыз. Второе место. Не, не вот это затея, не надо. Ят илләрдән, торак җирләрдән кайтып та кергәнем юк. Синнән дә якын, синнән дә яхшы авылны күргәнем юк. Кая карама, җырмы тарала, яшь чактагы кебек. Яшь чаклар уза, яшәр җыр суза, минем кайтканны белеп. Кая карама, җырмы тарала, яшь чактагы кебек. Яшь чаклар уза, яшәр җыр суза, минем кайтканны белеп. Мин дә кузгалдым, возим тотма. Бу балаларны кара чыкмасын. Блин. Хитрый ведь, да? А, как последняя. Видишь, он просим? Не мешает, да? Смотри, лошадь надо смотреть. Алла жолында пипочку алмамыз. Ладно? Ага. Все смотри. Эй, еще не видишь, что ли? İşte birinci 40 tane geldi. Ну, це икенче, по-моему. Видишь? Тегеннән берәү арттан гына Әйдә, Егор! Видишь мы? Не бу, не бу, да. Последний. Никогда не догонишь. 27 пройдет вообще. Пойдем, мне кажется, баспасана. Я там, брат, это видел. За кого? За кого? За кого? Я за первого. Я за первого. Ты видишь, куда они ударяют? Не хочет. Не хочет? Если бы они попадили. Пап. Иди, Ужас. Самый маленький. Видишь? Ох, блин. Яшел кормутун ялтапшы. Үшінші келгені бит алтапшы. Ой, блин. Мына өтінде уже үшіншіге шоба. Зачем он кричит? Кем? Ике яшьлекләргә бер генә круг. Ике яшьлекләргә бер генә круг, да? Өч яшьлекләргә уже 3 минут. Ну, әле бу моны нидә Рексны чапканда бу мине кебек. Yüz metre şalar. Bulalım ki atla gele. Ножки болят. А не болят. Aliye etlerge bak. Сейчас, подожди. Его обогнали. Удобно? Давай, давай, давай. Давай, давай. Молодец! Он сам последний. Давай. Все тоже достали. Ну, конечно, только нельзя переходить эту линию. Надо погромче. Нет, еще. Да, смотри, жук перешел. Папа! Алан. Алан. Ничә круг булса да белә. Алан. Аслан! Куда утырдың? Узалмай, уздырмый уларны. Тоже хочу сесть. Өченче кругка җибәрде. Аслан. Узып китсәң дә җибәрде. Өченче кругка җибәрде. Ике генә круг була, өч круг булмый инде. Прямо на втором кругу. Он выиграл. Тебе деньги все. Он мне свои деньги даст, я у него спрошу. О, ты, короче. Я слышу, какой... Чираттагы җыр, кадерле дуслар, инде бу җыр керәшен халык җыры. Менә бу җырны бик матур итеп безнең Җәүһәргә тиң булган җырчыбыз Хәниябез Сарай Җайда Гүзәлев. Бу җыр Хәниябезгә дога булып барып ирешсен. Күп җырларбыз, кадерле дуслар. Керәшен халык җыры батырга. Şaftım, Şu